Itna Tuipisap bung 14. Inn mun haksa penah Oaks a pai khit nung sawt loin Irene office kai in ah a hong tung a, Robert Irish in a tanu kiangah, Irene, zing cia na tancin ding uh na thei ta hia? a ci a. Irene in, lampiah Cox tawh ka kituak uh a, tam lo hon hilh zek mah ve aw, a ci a. A pan, ahih leh Mallory a hong tung ta hia? Na u Calvin in lah hong pai uh, a ci a. Iris Hotel ah Mallory le Nick Forland a om uh cih Randy in hon hilh a, a tak ahih leh hih loh zaw ka thei ciah kei, a ci a. Ahih leh a hoih ve le, hong tung ahi ve uh a. Nang kituh in Mallory le Cox temsau in White House ah zing ciang nitaklam dak 3 le dak 4 kikalin a kibei ding uh. Bang teng hi leh Irene aw, pasal nei ding na hi ta cih kithei in aw. A kua pen zi ding na hong hi diam ah, nungak om a om theih ahi nawn kei, a ci a. Irene in Mallory a lauhthawnpih mahmah mai a, Cox le a pa thupukna lah a thei phaban kei a, a lauhthawnpih deuhdeuh mai hi. Cox tawh kiteng lo a, Mallory tawh a kiten theihna ding lampi khat sial lah a poimawh si a. Ahi a, Mallory in Cox zo kei mawk leh bang a ci deh aw? A u Calvin ziak a hici bang teng thu om lah ahi cih a theih a. Mallory le Cox tegel in lah Irene a deihtat tuak tuak ngal uh a, huaiziakin a kituhna uh a temsau a a kivaih uh poimawh ahi ta mai hi. Irene lungsim zaw a gimin a buai mahmah mai a, a it pen Mallory a din lah a hinna nasan a pia phal top ngal a, a hat lo zaw ahi in tuh Mallory tawh a kimu nawn thei kei ding uh a, a kihopih thei nawn teuh kei ding uh cih lah a ciangsa ahi mai a. Cox sanga Mallory vualzo zaw ahih ding lunggulh in a mau tuaituai hial maimah hi. Prime Minister Robert Iris in Orland Irene kituh in Captain George Cox le James Mallory White House kongtual a temsau in a kivai ding uh cih mun teng mual teng gam teng ah a thehzak hi. Hiai thu in Australia gama mipi omte tengteng in hiai thu a thei ta uh a, hiai thu in a hih lingin lamdangsa le munuamin mici lungsim a khoih ta mai hi. Mukha hih ding tuh a kilawp thei mahmah uh hi. Hiai hun Victoria gam kia hi lo, Australia gam pumpi ah hucibang a nungak kituh a kisual le temsau a kivai cihte a na thansak mahmah khat uh ahi ngei ngut hi. Himahleh hucibang ahi un leng amau a thu a kisual ahi lel uh a, hi lel le tu tunga bel Prime Minister hial puankhiak ahih manin lamdangsa in le a lungsim uh khoih in muh teitei utna a ngaihtuahna uh a om a, huci ahih manin Robert Iris thil sawm tuh miten lamdang a sa mahmah uh hi. Hicibang zaw gamdangten nidang lai a, nidang lai danin a koih lel uh hi. Australia gam ah bel dan thak banga ngai-in lamdang leng a sa ciat uh hi. Hiai thu theihsakna lai tuh James Mallory in leng a sim kha pah a, hiai ei ve maw, Calvin hon panpihna ci-in a ngaihtuah niloh hi. Melbourne khuapi a tun nungin Irene mel a muh khak nai loh ziakin muh a ut in a ngaklah mahmah tettet hi. Amah a deuh huai ni hong suak ding bang hoh a sih ni ding bang leng hi kha mai thei hi a, huaiziakin Irene muh a ut tenten mai hi. A muh khak a leh hamphatna in a ngai a, a muh theihna ding lampi a ngaihtuah tuah niloh hi. Huan Calvin in hicibang thu bawl kei leh Cox in Irene tuh ut in ut ta kei leh a zi dia nei khin ta ding lah ahi ngal a. Cox kici mipa leng mi bangci bang hiam cih Mallory in a ngaihtuah pha sese kei hial hi. Irene mel muh ding kia lunggulh pian in a nei ta mai hi. A zing ni hong suak ding lah Mallory ngaihdan in a vangphat ni hia a vangsiat ni cih a kithei kei a, himah le Calvin ziak a hiai thute om lah ahi cih a haih kei hial hi. Hici bang vai Calvin in sai kei leh Mallory le Irene kimuh theih ding nikhua tung nawn lo ding lah ahi ngal a. Tham loin Captain Cox tawh kiteng khin ding ahi zomah uh hi. Calvin in Mallory a hehpih ziak le a deihsak zawk ziakin hici bang thute a ngaihtuah khiak ahi zaw ngal a, cihte peuh a ngaihtuah niloh hi. Huci bang ahih manin Mallory in leng Irene amah a banga ngaihsun thei lai ahi cihte bang a ngaihtuah zom zel hi. Huai tengteng hehpihna om kei leh amah adingin Pathian in itna gal a bawlsak cih hial ding khop in vangtah paisuak kalah a na ding kha uh hi. Mallory in a ngaklah bang ngei-in a zing ni hong suak ta ngei mai a, huai zing ni suakin mi thumte lungsim a tuam ciatin a suahpih ta ahi mai hi. Mallory in bel huai ni suak tuh amah a dia vangtahna suahpih bangin a thei a, a lungsim le taksa a zoi ningngiang mai hi. Amah adingin zawhna haksatna telin cia Irene a itna ziak bekbekin temsau a kivai a, kisual ut kei mah leh zahlakna leng a thuak mualsuah peih a, khawk a sa tuan kei. Irene in leng a mang lamdang tak ziakin Mallory vuallel dingin a gingta a, a lunggim mahmah mai hi. Ahi a lah Mallory a dia sih tanpha muanhuai a gin om ding thu a ciam tinten a, taksuah a tum tinten hi. Bung 15. Mallory le George Cox kisualna. Melbourne a teng mipite tuh temsau a kivai en dingin White House zuanin a kuan zungzung mai uh a, tunna tan loh a lauh ziakun motor le sakol kangkalaite zangin kisualna mun ding a zuan vengvung kei uh hi. Gamdang a kipan a hong kuante zong a dak le hun ciamma tun sawmin a kinawh hehu un a kintat thei mahmah uh hi. White House kongtualpi ah etnop en utin mipi tuh khuai saphul mah bangin a om metmut mai uh hi. Biakinn a sanapi in nitaklam dak 3 a gin tawh kitonin a sat king doldol ta mai a, Nick Forland le James Mallory te zong Iris Hotel a kipan White House zuanin a kuankhia uh hi. Nidang lai mite kizep dan bangin kekol tawn vom le puanak bantawn gial bialbual nalhtak mai in a kithuam uh a, White House lam zuanin sakol tungah tuangin a tai vengveng mai uh hi. Sepaihte tuh mipite nungah a kivual dendon uh a, mipite in lah Mallory tunkal a ngaklah gawp ta uh hi. Captain Cox lah a vualzo khin hileh kilawm awmtakin Robert Iris te tawh a na tukhawm euh o vial hi. Mallory te lawmta zong mipite lakah lut uh a, a lai a tung uh a, sakol tung a kipan a tawmkhia thauh a, mipite in Mallory hong tung ahi ci a theih un a khutte uh beng zuazua in a khutkawite khawng uh a mut ging vengvung uh hi. Mipite ten kilang kibang kei na uh e. A melmapa a lian en on a, Mallory a neu a, ci-in Mallory a panpih kheu kho geuh uh hi. Irene in leng a it pen Mallory kipah mel taka om a muh in lamdang a sa mahmah mai hi. Dam huaihuai kisa in a kipah seluatin a na kikokhia dek zawzen hi. Prime Minister Robert Iris le George Cox in Mallory cibai a na buk pah uh a, Irene leng cibai buk dia a kuan le a phal kei citciat se uh hi. Cox in, "Ho, nang buk ding tang tengteng tawh ka buk khin," a ci ek zomah hi. mipite lah a kisual kal uh a ngaklah lah tel mahmah mai uh a, a thil hih dan khenkhatte uh hoh diksa loin a phunsim pah susuih uh hi. Prime Minister Robert Iris in a kisualna ding ziak uh a puangkhia a, mipi in lah Mallory a hehpih deuhdeuh mai uh hi. A puan khitin sepaih khat in temsau nih a hun tawi a, a khat pen kitan pah thei dia bawl ahi a, Mallory in hoh, kawksin tel masa heh a ci zomah lai dep hi. Kawksin hoih pen a la pah a, a hoih le a sia lah a mel et mai in a kithei lo tel ngal buang a, Cox in hatmel takin a vai lum thurthur pah mai hi. Mallory in lah a hoih pen tangkha lo ahi a, himah le a hoih pen le sia pen a theikhen lo tel khol kei hi. Cox le Iris in kithubup a a bawl uh ahi a, huci-in Mallory in ama zat ding temsau pen a la ta hi. Irene in a gal a kipanin, "Pa, bang ziak a temsau kibang a na bawl lo uh ei ta?" a ci phei pah a, a pan, "Nang kikum nading om kei," a ci a, huan a thukhen dingte lak a khat in, "Temsau hoih le hoih lo na omsak tuam uh a, temsau dang lak thak ahih kei leh Mallory vuallel ding sa ahi ve," a ci a. A thukhen dingte lak a khat in, "Hiai tuh Mallory vuallel henla, Cox vualzo leh cih tupna hi a, hiai temsau kivai in omzia a nei kei," a ci ta a. Mipite tuh a kiko vengvung a, "Bang ziak a temsau hoih le hoih lo na omsak siasia uh ahi a?" ci-in a sailamte a kiko khum vengvung mai uh hi. Mallory in bel, "Kei vuallel leng zong Irene in huai George Cox le lah ngai tuan lo dia khawk kei," a ci lungsim a. Robert Iris in, "Mallory, nang lah na ngaihdan bang ahi a?" a ci a. Mallory in, "Khat peuh hi leh a poi kei," a ci laizang a, mipite in Mallory tuh hai a sa mahmah mai uh hi. Bang a hong ci ding uh ua aw? Sanlam thu a zaw kikim ding uh a, vailam letdan le thaulam ah zaw Cox a lian zaw hi, cih tuh mipite lungsim a om hi. Mallory in lungsim in, "Ama temsau hoih kisuhsak leh hi mai," a ci lungsim hi. Temsau in a kivai ta uh. A man siangtak un a vaisak ding pa a lai uh a ding a, khat, nih, thum a cih khit phet leh Mallory le Cox tuh temsau vai in kawlphia mah bang sak in a kivai tuah loplop ta mai uh hi. Nungak tampite in, "Tangval Mallory hah takin pang aw, Franz le Irene minin," ci-in a suan sohsoh uh a, Cox in lah amah gumtu tawmzaw tam ahi cih a thei a, theihtawp suah in a pang thurthur mai hi. Sawtkhop a kivai nung un a kizo hun mahmah mai uh a, Cox tuh a hat zaw tuan bik kei hi. Nungak khenkhatte in, "A temsau suhsak aw, tangval Mallory, temsau vai siam lah na hi ngal a," a na ci zel uh hi. A gim un a cau tuak sim mahmah ta mai uh hi. Mallory bang a kipukkhak ciangin Irene in, "Hei!" ci-in a na dingkhia dekdek zel hi. A na ha huaihuai zel hi. A na ki-ip kuaikuai zel hi. A entu mipite in leng a na ki-ip kuaikuai zel uh a, "Temsau vai siam tangval Mallory nak siamin pang ve," khawng a na ci zuahzuah zel uh hi. Cox a pukkhak ciangin Irene bang a na kipak lua a, "Hi, hi, hi," a na ci geihgeih zel hi. Mallory a pukkhak ciangin a dahmel suak zel a, Cox a pukkhak ciangin a kipahmel mahmah zel hi. Mallory in a hih fuhkhak ciangin mipite in, "Na hih hoih e, tangval, na hih hoih lua," a na ci zaizai zel uh hi. Hih ci bang awte Cox in a zak ciangin a lungsim a hihna thei mahmah uh a, Mipite in lah Merrily lamah a pang gai vek ngal uh a, dakkal lang a kibei ta uh a, Coke temsau hoih kin bang mupi lengging mah a bang duldul mai hi. Hahpan tuak mahmah mai uh hi. Tawlkhat Mallory in temsau hoih a suhsak kha a, ama tawi temsau hoih lo pen a pia phei a, himahleh Cox in huai a zang ut het kei hi. A tawpin Iris in Mallory kiangah na temsau suhsak amah Cox pia in a ci a, Mallory in leng thumang takin a pia phei pah mai hi. Huai takin Cox in a temsau hoih pen a la a, a kipan nawn leuleu hi. Himahleh a hoih lo le to lo dia kibawl Mallory temsau a kitan ta hi. A entu mipite tengteng in a awimawh mahmah mai uh a, a khe uh tatin a khuttum uh zialin, "Hei, dik lo, a kiton in," a na ci khe dumdum uh hi. Mipite laka phun a tam mahmah mai uh hi. Huai takin Irene in Ponal Hotel in a tunna kipan a na puksuk a, khua phawk nawn kei hi. A temsau kitan mah le Mallory tuh huai temsau bong zangin a kiveng siam veve lai a, himahleh a dawt thei nawn kei hi. A sia pen pia hi ve un, bangcin a zo thei mahmah dia, mipite in a ci uh a, a phun supsup uh hi. Huai laitaka Nick Fordland in amah temsau piak a sawm leh a sailamte in a phal teuh kei mai uh hi. Hucin a kitan bong pen zangin a pang tenten mai hi. Tem kitan zangin a kiveng ta mai a, Cox zong theihtawp suahin a pang tuntun a, tem kitan kia zanga kiven lah ahi thei nawn kei a, hucin Mallory khut a dawtsak kha a, Mallory zong lei-ah a puksuk ta hi. Huai hun laitakin Irene zong harh deuh ci a dakkhiat a leh Mallory zong tem kitan khat a a puk ziakin a thokhia kei a. Tem kitan kha a puk ziakin a thokhia kei a, en in a hon zo kei petmah vele, ci-in Irene kiangah Cox in a gen hi. Mi hangsan le lawm hoih hi kei leh hinna la ding hi ing a, a ci vial hi. Hucin Horland Irene lah bangmah khua phawk loin a puk nawn a, puakkhiat in a om ta hi. Hiai in Mallory a itna van banga sang le tuipi banga thuk ahih dan hon theisak mahmah mai hi. Mallory in lah temsau kitan a zat khak ziakin a zo nawn mahmah kei a, vuallel in leng a kikoih kei a, a heh mahmah mai hi. Cox ka hinna leng la mai ve, a ci a. Huai ni-in Mallory tuh vuallel a simin a om a, himahleh temsau hoih zang kha hileh a vuallel het kei ding cih amah ngaihdan le a entu mipite ngaihdan ahi. Kuamah in Cox a kipahpih dek suai kei uh a, temsau hoih lo a piak ziak uh a Mallory vuallel ahi cih lah im vual loin mipi in a thei mahmah uh a, a heh mahmah mai uh a, a zotu diktak Mallory ahi zaw a ci uh hi. Zo lo a puan Mallory hi tawk mah leh mipi lungsimah bel a zotu diktak Mallory ahi a, diktat le hoihtak ahi hileh Mallory in nak zawh lo tel ding ahih dan a thei uh a, Robert Iris a hehsan mahmah uh a, kitel hun nawn cianga vawt nawn loh ding hi mai. Hih ci banga guptuam nei a diklo pia vai a hawm a ci kheuhkho uh hi. Entu mipite in Mallory a hehpih mahmah uh a, a deihsak mahmah uh a, Mallory in zo lo ahi kei, temsau hoih lo a pia uh a, amau a hoih in a pang uh a hi lel. Nick Fordland in a temsau a piak dek leng a phal kei uh a, huan Mallory in temsau teel dia Cox a sawl sese loh ding hi a, peuh a ci kheuhkho uh hi. Ahi a lah Prime Minister pan Cox a deihsak zawk ziakin Irene le Cox kiteng dingin a ahi kip ta hi. A thu kalh le uh lah phatuam tuan lo ding ahi a, Prime Minister thu thu a zuih uh a ngai ta hi. Huai ni a etnop ente tengteng Mallory hi in, kua hileh a lungkim om loin a inn lam ciat uh a zuan ta uh hi. Bung 16. Kikhakna sawlkhapi. Diktatlohna huaisia tak ziakin Mallory tuh a lungkhamin a dah mahmah mai a, a tungah lungzinna meipi a zing liailuai mai hi. Bangziaka Mallory a zo lo a puankhiak a om ahi hiam? Itna thupi tak ziakin Mallory le Cox a kisualsak mai mah a, Irene it mahmah leh zong a hinkhua lampi totna ah vualzawlna a tan dingte i buaisakin a om citciat sese hi. Huci ahih ziakin Mallory tuh a hinkhua ah a sia lam ngen kipia in a lungnuam thei het kei hial hi. Hun paisa Irene tawh a kithuah lai hunte bang a ngaihtuah zel a, a khitui a luangin mite theih loh kalin a kapkap mai hi. Vangtahna in mite a lungkhamsak a, kipahna dingte ah leng a kipak taktak thei kei uh hi. Hucin Mallory tuh an lah ne lo, tui lah dawn lo in ihmutna san a ihmu thei kei hial hi. A lawm it mahmah Nick Fordland in lah a hehnep niloh hangin a nem zo kei a, a lawh dan ding leng a thei kei hi. A nih un a gen ding uh thei sasa mah om kei uh a, a ki-entuah nilnel mai uh hi. A pa a sih zawk mah laite tawh Melbourne khuapi lam a zotsan zaw mah lai a, Mallory in lungkhamna a thuah in a thuak zaw mah a, a omdan ding leng a thei kei hi. Zan khat uh khuapi a vak hoih mahmah silsal a, Melbourne khuapi a tan vak suak a, huan tangval a lungzuang theite adingin a ngaihte uh ngaihna a uang lua a, thuak haksa thei mahmah geigui uh a, Mallory in zong hici banga thuak kha, a thuak kha a, thuak haksa mahmah penpun a, a san lingleng zawzen hi. A lungkhamna thuak a nop deuh khak leh ci-in khuapi ah a vakkhia hi. A kingaihtuah vungvung a, amah adin in man omin a thei kei hi. A dam sungah Irene tawh kimuh a ut tinten hi. Huci-in Prime Minister huan lianpi sungah a dianglut hi. Huan thupi tak sungah pak cikimte a na pak siuhseuh geuh uh a, khuapi vak hoih tak mai-in pakte a tanvak silhsilh a, Mallory lungzuang tak mai tuh sawtpi mahmah amah kia vakvak lai-in, amah kia vakvak lai-in a pam a pak bawk rihriah nuai-ah thawm khat a za ta hi. A va naih phei a, huai rose pak bawk rihriah nuai-ah a va naih a leh ka aw a za a, huai a ka aw in Mallory min khawng a lo kha hi. Huai takin a ngaihtuahna ah Irene hi ngei dia gingta in a tutna mun a kipan a dingkhia hi. Irene tuh khupbawh a kapin a na om a, a pomkhia a, Irene, Irene a cih leh a na hi taktak a, a cau in a gim mahmah mai a, a vot dikdek zawzen hi. A zoi in a zoi a, a kahkahna a aw bang a heugawp ta a, Irene in, "Aw, Mallory, nang na hi maw?" a ci a. A cih khit ma-in a pomin a kipom tuah tonton mai uh hi. Lawm kingai mahmah sawtpi mun tuam a kiomsan kimu nawn bangin a kipak mahmah uh a, a kipah luat ziak un gen ding leng a thei kei zawzen uh hi. A kipah luat ziak un a khitui uh a luang zungzung mai a, a thawm uh inn sung a omten a theih khak ding uh a lauh ziak un huan lai a dil gei a tawsaw sing nuai lam zuanin kilian kawmin a pai phei helhel mai uh hi. Ka pi vak lah a vak hoih mahmah silsal a, a zing tuh Captain George Cox le Holland Irene kiten ni ding ahi. Irene lungkham lua in, Mallory ka hon zui mai ding a ci a. Mallory in, hi zenzen lo e, mi zi ding na hi ta ngal a, na hon zuih in zaw i tungah bang thil hong tung ding ahi a cih lah i thei ngal kei a, tu-a i omkhawm bang zong hon thei le uh i tung a gik lua tel ding. Ka dam sungin Paris khuapi ah kik nawn dingin ka kikoih khol kei. Irene aw, ken ka hon it banga na hon it sam a leh na pasal ding kipak takin nei mai in, a ci mawk ta hi. Mallory in Irene tonpih mawk ta leh a tunga thil tung ding teng lah a thei khol khin ta a, Irene, kei zaw long sepaih maimai ka hi a, na pasal bel captain hial ahi a, kitianpih mai in, na kitian nung ua hun lem bang hiam hong kikhiakkhia a hong om zenzen a leh huai hun ciang kitiang mai ni, huai ngak zo lo ding i hi hiam, a ci a. Irene a dingin lah it lohpi tawh kitian ding thil haksapi le hi thei lo khopin a ngaihtuah hi. A thuak zo mahmah kei hi. It pen, Mallory aw, nang hon ngai lo maw? Nang hon it lo maw? A cih kawmin a biangah khituite a luangkhia ziahziah mai hi. Kei a dinga nang haksatna bangkim thuak ngap lo maw? It pen Mallory aw, a ci a kap hithit mai hi. It pen Mallory aw, hon hehpih lo maw? Kei lah mi tampi a dinga piang ka hi kei a, nang a dia piang ka hi cih na thei lai hiam? I thuciamte mangngilh ta na hiam? Ahi, tu-in lah nang tawh kikhen ding i hi ta maw? A ci ta a, a khitui a takin a takkhia zungzung mai hi. Na hon kitianpih kei dia leh ka pasal dingin sihna ka teel ding. Cox a dia pang lah ka hi kei a, bangcin huai Cox ka kitianpih mahmah dia, a ci leuleu hi. Mallory in dawn haksa a sa mahmah a, dai dide in a ki-en tuahtuah mai uh hi. Thuak nat dan kibang a thuak ahih dan uh leng a kitheihpih lua-tel mahmah mai uh a, tucin hun tomcik a kimuh theih uh leng hampha a kisak ton bang uh leng a om zel hi. Itna in amau gelkal a na a sep dan zaw a theisiam het kei mai mah uh hi. Aw, bangziak a itna in mi khenkhat a kingai lua-tel tettet khawng khen a, kingai lote khawng gawm ahi ding. Khuavel a ki-it, kingai a kitiangte zaw a hampha lua uh, huci bang vangphatna bangziak a tangtuam se ahi ding uh. Hiai ki-it kingai tegel Mallory le Irene in zong itna tuh kipahna lam sangin lungkhamna tengteng le vangtatna tengteng thuakna in a zang maimah uh hi. Apple pak kilawm takte nuai-ah a ki-itna thu uh gen zel mah le uh, a ki-itna thute gen uh kipahna hi lo a, dahna ahi zaw hi. Huci tel a ki-it kingai a, bangziak a kitian lohna ding uh a thu le la om a thil tung om sesia diam aw? Mallory in, Irene, pasal na neih khit ciangin leng hon mangngilh tuan het ken aw. Ka hon itna zaw tuiluang kang ngei lo bangin cikmah ciangin a kang ngei kei hial ding hi. Ahi a lah kei ziak a na pasal neih ding na kicansak ding zaw hi ka sa thei tuan kei. Huaiziakin na pasal ding pa kipak takin nei phot inla, kei tawh kisai-in i kal thu ah hun hoihzaw leng en lenkawl ni a hong suak kha mah na. Huai hun ding ngak mai ni aw, a ci a. A gen zom lailai a, Cox tawh na kitian uh leng ei gel a dia hoihzaw ahi kha mah na. Thupil le paunak khatin thil hoih lo a hong tun leh thil hoih a nai cihna na ahi, ci hi ven. Himah leh a nunung pen dingin hiai ka gen ding. Na kitian nung ua leng ei gel a dia nopsakna lian kawl nih a hong suah kei leh hiai thei gige in aw. Tu-in nang zaw mi zi ding na hi ta a, ahi a lah ka hon it in ka hon ngai mahmah hi. Na minin le nang ziakin gentheihna tengteng ka thuak dia, nang a dingin ginom le muanhuai in ka om den ding a, himah leh ken zaw hiai itna in hon bawl gentheih dan le lamdang ka sa in puakna thuai ka sa lawtel mahmah mai a, huai itna in i kalah kulhbang sang tak a lem a, keimah ngei tungah vangtahna le lungkhamna a tungsak maimah a, bang ka gen ta dia, a khitui citak keuhkeuh in a kidik khit mai hi. Irene thuakna leng maimai tuan, a maimai tuan kei a, Mallory sanga hoh thuakna zaw hileh a kilawm hi. Irene in, ken leng hiai i kala itna om lamdang ka sa lua a, ka theisiam thei kei hi. Ka nu lah si ta a, huai ziak mahmah leng ka lungkham ka sinkham teng deihkhop lua ing hi ing a, tua ei gel kal a itna om in i citel a i gentheihna theihsiam haksa ka sa lawtel. A kiteng lo dingpi khawng kal a itna bang ziak a om sehseh ahi de aw. Lungkhamna dia eng leng lungkhamna tawpkhawk kitung ahi ta mai hi. Irene in a gen zom zel a, nang sangin ka thuak nakpi takin a na zaw, nang lah na hon kitenpih ngam kei a, kei bangin bel numei hi na ing a, kiteng in sawltai mai lehang zong khawk ka sak loh hi a, kawk zaw ka itna ka pia thei kei a, mihing dana sa utna kipia ding hi le ung leng ka utna a suak thei kei ding ka ging, a suakkhiat ding ka gingta mahmah kei. Siampupa kiangah i kiciamnate bang lawh ta ding, zuau sisan suaksak i hi ta mai ve maw, ci-in a kap ta zoihzoih mai hi. Tawsaw sing hiangzam kala khapi vak selset in Irene biang a khitui takte a salh ciang bangin a vak setset a bang zawzen hi al hi. Aw, Mallory a dingin huaite thuaksiam haksa na tel in cia, a hun paisate khawng uh ngaihtuah in ki-angpom lile kawmin kiteng ding ci a, a thuciamte uh tua pamtul mai ding ahih tak mawk ziakin pammaih thuak a hak kei gui mahmah ding hi. Pammaih a thuak a hak kei gui mahmah ding hi. Kideih thawh mahmah le kingaina lua in itna thu kigen khum zel mah le uh a lungkhamnate uh behlaptu in a pang zawsop mai mah hi. Aw, siampu kiang i kiciamnate uh maw, Robert Iris le George Cox in a hihsiatsak sese uh, bang ziak a ko huai ni a kiteng dia thu ciam khin ka hi uh, ci a pang mai lo ahi ding uam maw? Hih ci banga lungkham taka a om lai un huih siang nem tak sim lama kipan hileh kilawm a nung hiauhiau a, sidar pak hoih takte a mut lep siausiau a, a pak vui vuaite bang a kia lingling geuh uh a, taksingteh khawng a mut ging henhen hi. Ahi hangin hiaite na san leng a lungkhamna uh behlaptu maimai hi na thei zel uh hi. Khapi lah a vak pha mahmah selsal a, hiai kha vak amau adingin lungkhamna ahi zongin mi tampite adingin zaw ahi lawmlawm kei ding. Hih ci bang hun manpha a neihte uh a vang uh tu ahihna tan a om peuhmah a, hiai hun manpha a kipak lawmlawm khol kei uh hi. Hih ci bang ki-it kingai a omte khena gitlohte tawh gawm cih leng Robert Iris in a tanu a hehpih kei tel mai. Hih ci banga hunte a zat lai un ki-it mahmah lah kingai mahmah Mallory in lah Irene paisan ding haksa sa mahmah mai hi. Hun in tuiluang bangin kuamah a ngak nei sese loin a pailiam zungzung mai a, Melody le Irene a omna mun uh a om den thei ahi samsam kei uh hi. Huai zan lah amau gel a dia hun nanung pen ahi maimah ta a, a hun neihsun uh ahi ta maimah hi. Huci ahih ziak mahin a kikhelah un a ki-ap mahmah mai uh a, gen ding a cihte uh leng, lehsak ding a cihte uh leng, hih ding a cihte uh hih sese lo, gen sese lo le sa sese lo a, a tut nilnil uh bang a poimawh ton a omsak uh hi. It a kingai gige dingin thu a gen uh a lah Irene cihdan a zawltai mai a, Melody in a ngam ciah kei mawk, a ngam ciah kei mawk hi. A kikhen hial ding uh lah a ngaingam bawn sam kei uh a, a ngaihtuahna lungsim uh ah zaw lungkhamna lo ngal bangmah dang a om thei kei hi. Biakinn a sa napi in zan dak 12 a sat ging nawn ta a, Irene in mangpha man ni, kikhen ta ni cih la a sa a, a lungkhamna aw vuang delhdelh tawh a siam vanglak hi. Amau gel a dingin zaw ahi ding hi mah hi. Melody in zan leng a sawt ta a, a cih pah leh Irene in hon ning ta na hi hia ci a, Melody in ning zenzen ta ding hia, khuavel kim khat leh ka mit lang khat in pang lecin zong ka hon ning ngei mahmah kei ding. Himah leh Irene kei kia ding, kei Himah leh Irene aw, na paten a ngaisiam kei kha ding uh cih ka hon lauhthawnpih a, ei ve a ci a. Irene in Melody nang tawh omkhawm i hih nak leh hon that le uh leng khawk ka sa kei a ci khia phut a. Melody in huci bang a lungsim tak le dado tak na neih tuh cikmah in ka hon taisan kei ding a ci a. Ahih leh Melody i tutna mahmah leng i tawh a kham ta a, i dingkhia phot ding Irene in a ci lai zang a, Melody in paita in hon ci sim na hi hia a ci a. Irene in James aw hi tel lo e. Biakinn a sa napi in lah zan dak 12 a sat ging nawn ta a, Irene in mangpha man ni, kikhen ta ni cih la a sa a, a lungkhamna aw vuang delhdelh tawh a siam vanglak hi. Amau gel a dingin zaw ahi ding mah hi mah hi. Melody in zan leng a sawt ta a, a cih pah leh Irene in hon ning ta na hi hia a ci a. Melody in ning zenzen ta ding hia, khuavel kim khat leh ka mit lang khat in pang lecin zong ka hon ning ngei mahmah kei ding. Himah leh Irene aw, na paten a ngaisiam kei kha ding uh cih ka hon lauhthawnpih a ei ve a ci a. Irene in Melody nang tawh omkhawm i hih naknak leh hon that le uh leng khawk ka sa kei a ci khia phut a. Melody in huci bang a lungsim kip tak le dado tak na neih tuh cikmah in ka hon taisan kei ding a ci a. Ahih leh Melody i tutna mahmah leng i tawh a kham ta a, i dingkhia phot ding Irene in a cih lai zang leh Melody in paita in hon ci sim na hi hia a ci a. Irene in James aw hi tel lo e. I vak harh zaw ding, hun tomcik i neih sungte kipak takin i zang lai ding a ci nawn a, kipahna ding kia zongin a vak khawm helhel uh a, sidar pakte khiak kawmin a vak khawm heuhheuh uh hi. A lungsim uh luah pian aw zingcia nisuakin a suahpih ding pian ahi. Huci a a vak khawm zel lai un, hiai tawsaw sing na muh tengin hon mangngilh ken aw, tuma a, a cihna mun a tung uh a, Irene in tawsaw sing ka muh tengin ka hon mangngilh thei mahmah kei ding. Ahih leh James, na hon itna bek hon nutsiat thei lo ding na maw, a ci a. Huci-in a pom tonton mai a, ka tungah sihna in kam a ka gige a, lungkhamna in ka hon kha hon zak khum zel mah leh nang ka hon itna zaw cikmah cia tul ngei lo ding ahi, James in a cih kawmin a kipom tuah tonton zel uh a, dakkal lang khawng a sih uh leh a hin uh kithei lo phialin a kipom tonton mai uh hi. Lawhngaihna ding thei zaw sam a om kei uh a, Mallory in, i vangin hiai khovel ah i kiten ding phat lo ahih leh mite gen pialgal a om ahih nak leh huai ah bek ah zaw kiteng tan ni aw, a ci khia laizang hi. Irene in huai thu a zak takin a thuak zo mahmah kei a, a cih dan ding thei tuan loin, Mallory aw, Mallory, ci-in a ngawng ah a kawi a, a kap hithit mai a. Huai hun laitakin lah a lungkhamna uh behlaptu dingin khapi lah a vak pha mahmah selsel hi. Lungkham tak le kipak takin a kiten a kilen uh a, Mallory in Irene kihih hamham in, i hun tomcik neihsun kipak takin zangkhawm zaw ding, a ci a, kah le nuih thuah in a kilen uh a, hun tomcik a neih sung uh khantawn a dingin a zang beisin ta uh hi. Biakinn a sanapi in zong zinglam dak 1 a sat ging burh nawn a, aw, hiai mi nihte a dingin thuakna geigui tel lawmlawm in, ci a, huai dak kal in hiai khovel a kikhen den ding ahi ta uh cih thei hi mai zen le uh zaw Mallory in, Irene, zinglam dak 1 a ging ta, kikhen phot mai ni hang aw, a ci hialhial a. Irene in lemsa kei sim mah le a hun in pusuah ahih tak manin a selsel ut nawn kei a, kham lo tak a kikhen uh a kul ta hi. Genkhia se kei mah le uh, dam sunga dia hun nanung pen zang ahi ta mai uh cih a lungsim uh a teng a, a ngaihtuah den uh a, kikhen khiakhial ding zaw haksa sa mahmah punpun uh a, a kikhah thei taktak kei uh a, kipom lile kawmin kitawp tonton, a kitawp tonton zel uh hi. Kal khat suan in a kibawh kik zel uh a, a kikhen zo mahmah kei uh hi. Hun le tui luang in lah kuamah a ngak sese lo in a bei hulhul mai hi. Hiai leitung i nusiat nung ciangin thangvan ah dawn bang kituak nawn ni. Huai ah kikhen lungkham om lo ci uh. Thangvan mite tuahlenna ah heisa bangin i palkhawm dia. Aw, nunna siktui in luangkhawm ta ni, damtakin aw mangpha, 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 ci-a khut kizap leplep kawmin a kikhen thei khong uh hi. Mallory pai nungin Irene in apple pak nuai-ah khupbawh in a lungkhamna thuak zo nawn loin kicin a kapkhia hi. Aw Mallory, aw Mallory, koi a om na hia? A hial ah dawngtu ding aw himhim zakpak ahi nawn ta kei hi. Mallory khiahsak sidar pakte pom kawm lile in a tawp ngoihngoih a, aw Mallory, koi a om ta na hia? Aw, itna ziakin kei a na hi kei maw? Ci-a Mallory omna lam a et phei leh Mallory in delh phei hileh kilawm in a mu a, dingkhia a bawh a leh bangmah om kei hi. Lungkhamna mulkimhuai takin kha zak khum a, sihna in kam a kat khum gige zaw mah lai hi. Amau lungkhamna lah kuamah in a theihpih kei uh a, a thuakpih kha mahmah kei uh a, zan zong sawt ta, zinglam khua bang vak ut ding hi ta ahih manin lungkham lungzin tawpkhawk thuakin a kap nelnel a, a it pen in a khiahsak sidar pak tawi kawmin khitui naptui tawh a pa in thupi gentheihna le lungkhamna ah a zat ding zuanin a pai nepnep hi. Aw, hiai khapi tang singseng in lah i Irene le Mallory te lungkhamna nem lo a, a uangsak zawsop ahi a, a lungkham uh le dahnate uh hiai khapi vak selsal in thuakpih thei leh zaw hoih ding hi a maw? Amau gel lah a ki-itna uh vangtah huai tak mai ziakin nek leng ne lo, dawn leng dawn lo, tui siang ngial leng dawn peih nawn lo hialin a omsak a, a omna tuak uah lungzuan zatam sialin a om nilnel maimah uh hi. Huchibang ki-itna gentheih huai le lungzin huai ciangin, lungzin huai cik ciangin a om nawn dia. Robert Irish le a zi Catherine in theisiam hi leuh zaw, a tanu uh a it pen tawh khen sawm het lo ding hi ve un. Bung 17. Kitenna lungzinhuai. Mallory le Irene zan khuavak piala a kithuah nungun a zing khuavak dingin a kisa hiaihiai nawn a, huai mi thumte tuh lungsimah nidang bang lo takah a om ngei dingin a gintakhuai lua tel hi. Kawlmunga ni tuh a hong suakkhia petmah a, Captain Cox adingin lah huai ni nisuak tuh kipahna le nopsakna ni thupi pen ahi dia. Himahleh James Mallory le Irene adingin lungkham tawpkhawk thuak ni ding ahi maimah hi. Huai ni zingin Irene tuh lupna tungah a tuto a, nisuakin a lupna kianga toilet limlangte a sal teset nawn ta hi. Ahi a lah nidang tawh kibang a sa nawn mahmah kei a, a hamhaih hial zaw hi. Ni kim velah ni sum vel kicite omin a thei a, a ngaih a pha het kei hial hi. Mallory sih ni sun hoh hita mai hia leh, ahih kei leh kei sih ni sun dek hoh ka hi ta a hia cihte peuh a ngaihtuah a, a om ngaihtuahna a om maimah hi. Huci banga thil mulkimhuai tak a ngaihtuah lai-in a suaknu a va lut a, pi tho ta aw, mopih dingte a hong hawh ta uh, kisa mengmeng in a va ci mawk hi. A ngaihtuahna lungtang a buai ziakin dawn ding leng dawng thei loin, dawn ding leng dawng thei loin a lum nawn mai hi. Huai nungin a nu le pa a va lut nawn uh a, a pa in Irene mopih dingte leng a hong tung ta uh ci-in mopuan nalh tak mai a pia a, a pawtsan hi. Irene in a kihtak pen George Cox tawh kiteng, kiten ding a ngaihsut ciangin kithei a sa mahmah kei a, a lukham nuai-a Mallory temta lakhia a kidawt lup mai a sawm laitakin mopih dingte a pindan a va lut khat ciat uh a, aman leng a koih kik nawn hi. A hun kihtak pen le a lungkhamna in a nak nawh luat ziakin a hih ding pen leng thei loin a hamhaih mialmual maimah hi. Huai kia bek hileh a pum lian zaw mah hi. Huci-in tizau le kihiaihuai khop a kithei in a dingkhia a, awlawl in a kisa nimnem hi. Amah ading le Mallory adia hun lem a om khak a leh ci-in huai kinepna ziakin lung a kilawpna om het lo kawmin kitenna puante in a kizem peuhpeuh a, bangkim dan dungzui a man siangtak un a kuankhia ta uh hi. A lungzing mahmah mai a, Mallory muh kinemin a dak vialvial a, himahleh a mukha tuan sam kei. Biakinn a tun tak un biakinn kalbi gei-a Mallory in temsau siatel velval a na om lai a, a lungsim in huai hun lai a siampu kiangah kiciam lai uh a, a thuciamte uh a phawkkhia rumrum mai hi. Nuamsa taka a it pen Mallory tawh hun nuam a zatte uh a ngaihtuah a, tu tawh ten lamdang a sa hiaihuai a, a mang lam peuh bang a sa mahmah mai hi. A puak gik dan lah gik tultul hi na thei a, a lungsim lah a mulmal nawn mang kei a, a dip hawm hiauhuau hi na thei a, kitenna dia mote tutna dingah bel a va tu thei cangcang hi. Koi lai mun hiam a mi khat in hiai kitenna dakging tuh bangci-in a ngaihtuah diam aw? Dakging maimai bangin zaw a zet kei ding. Irene lah tu zetin tuh a lungsim gukin hiai a pasal neihna dinga huphurh mahmah mai hi. A awm sung khawng meikuang hul puappuap hileh kilawmin a thei a, a dipkuak bang kisai lutlut, a dipkuak bang kisai lutlut hileh kilawm hi. A khen ciangin lah a dekmul bang tho sungsung hial hileh kilawmin a thei hi. A omdan a kipanin a kipak het kei cih leng a kilang hi. Huci bang dinmun haksa tak thuak a om ahih lam Mallory in thei dia gintakhuai hi napi-in a thei lua hi diam cih simin a om hi. Mallory in bang lawh sawm ahi ta mai a, kitenna la bang a sa ta uh a, Irene adingin zaw huci bang khawng kipahna le lungnopna in a zang tuan kei hi. Lungsim in lah van a khai mah bang kiaituai a, a hawm hiauhuau mahmah hi. Siampu lah hun zat ding a cih bangbang un a zang a, kitenna phuisamin Captain Cox kisiamsak hi. Irene in Captain Cox a cih pat a ban a cizom thei nawn kei a, a aw a suak thei kei a, a genkhia thei mahmah kei a, a dai zaw ta hi. A gen dek ciangin a gawl kikhih hileh kiluamin a genkhia thei mawngmawng kei hi. Captain Cox in a zak ta hi inteh, in Irene gen ding peuh a na gensak laizang hi. Ahi a, siampu in bel Irene tancin le lungsim tengteng a theihsa bek ahi a, huai kitenna zaw siangtho le dik a sa thei kei mahmah mai hi. Siampu pan huai thu a gen laizang ding lah Robert Irish le Captain Cox a heh khak ding peuh uh a lau hi. Hucin bangmah gen loin dai dide hi. Huai ni-in zaw mipi theihin kiteng ahi na uh a, Irene lungsim ah kiminna himhim a om kei hi. A melmual dedu mite in a muh ciangun, kuaman hiai Robert Irish le George Cox zuautatna ziak kitenna a pakta kei hial uh hi. Huai kia tham loin Irene mel a muh ciangun a hehpih mahmah mai uh hi. Hici bang kitenna himhim khuavel a om ngei kei a, om ngei nawn dingin leng gintakhuai kei hi. A kipak utte adingin leng kipahpih theih taktak theih loh ahi mai mah mawk hi. Monu lah a mel a hoih lua tel a, diktatna le thudik a vaihawm a kiteng hi le uh zaw, lungkim lo le nuamsa lo kuamah om lo ding hi uh a. Himahleh a thu a la thei sian lote le Cox tanaute cih loh tuh a kipahpih khat leng a om kei uh hi. Biakinn a kitenna a zawh un singpi dawnkhawmna Irene te inn a omsak uh a, mokhakna thupi tak a omsak uh a, innsung leltak leng etlawmin a muhnop huai mahmah hi. Irene lungsim thei lote adingin hici bang kitenna thupi Melbourne khuapi sungah a om ngei nai kei hi. Nek ding le dawn ding cikim in a om a, ut le dah, niang le tai a nek ahi mai hi. Ahi a lah Irene adingin huai ni tuh ni sawt pen ni ahi a, bangmah a lim a lin a dawn in a ne kei hi. Hucin Prime Minister Robert Irish innpi sungah Irene le nungak melhoih mahmah tampite Cox tawh a tu uh a, a kim uah molawm a hawh mipi tampi a hawh uh a, mipi a tam mahmah mai uh a, mikhual le khual lo leng theihkhen zawh loh ding, theihkhen zawh ding ahi ciah kei hi. Zan sawt sim ta a, himahleh singpi le nek theih cikim, dawn theih cituah tuam bang a hawm mun mahmah uh a, nungak le tangvalte in la a sa zuahzuah uh a, Irene lah melmual tak le dai dihde in a tu a, a kim a kianga ten nuamsa mah le uh Irene adingin kipahna ding khutcin vom cia leng a om kei hi. Zan lah sawt hiaihiai. Molawmte in lah nuamsa deuhdeuh uh, pai ut khat leng om loin a tutu mai uh hi. Bangteng hileh Irish te danin a pasalte inn lam a ni thum a cin ma a pai theih ahi kei hi. Irene tuh a pa inn ah a om lai a ngai a, a it pen tawh lah kiteng kha lo ahih ziakin a lungkhamin kipahna himhim a nei kei hi. A it pen Mallory in bang a ngaihtuah de aw cih lah a thei pha si kei a, amah sangsang in leng a lungkham zaw de aw cih peuh a ngaihtuah a, a pasal neih ding nunga amau gel a dia kitenna om thei dingin lah a gintakhuai kei hial a, khuavela mi vangpha pen hileh le a pasal a kipan kepkhiak ding zaw lametna se om lo ahi ngal a. Huci ahih man Irene in a dam sung teng Mallory khen den ding ahi ta mai ve. James Mallory lam vanga lehang amah tuh mun khatah leng om kenken thei mahmah lo. A lungkhamnate le a lungzinnate zangkhai zawdawm dia gingta in molopna lama telte a tumta fanfan mai hi. Prime Minister huan sungah va lut a, khapi vak selsel in huai sung a pakte a sal selsel nawn hi. A et kimvel ciangin nitak dang sanga hoh pakte vulzaw hi-in a thei hi. Huci banga sing le lote na sanin leng lungkhamnate uh theihpih a thuakpih uh hoh ahi diam ua? Aw, a lungkhamna uh thuakpih dana ngaihtuahin a kipak le lamvang lak hi. A kal laklakin lah amah le amah peuh kihehnemin a puakgik bang zang deuh hi-in a thei hi. Ahi a lah Irene mukha nawn ding hia ding lo cih bel a thei kuamah om kei. Huci-in huan sung tuh dai zikzik hi-in a thei a, huci-in Prime Minister innpi lam a naih phei zel a, mipi husa ciak vengvung a za a, mipi lah a tam a tam ahih na kalah inn sung a talo a tam lawtel mahmah uh hi. Bongzang lianpi a pehbeh nung un leng a thazo nai sam kei uh a, hucipi in leng mipi tampi mahmah a ta nai kei lai uh hi. A omna lamlamah mipi a phu in a kiphu noihnoih uh a, a lom a lomin a om uh hi. Mangthu bang la thei kha hoh ahi sese ding uh a, tukvelh teng bang a khak vek lai zang uh hi. Mallory a dingin Irene muhkhak haksa cin a tel e. Irene mel khatvei beek muhkhak teitei lah a ut mahmah mai a, mi tengtengin Irene a mu ut ciat uh a, himah le Mallory mu ut dan a mu ut bel a om khol kei ding uh hi. Mallory lungsim miten thei le uh zaw a paina ding lampi na on ding uh hi ven. Beidong lua a om Mallory tuh huan sungah a lut leuleu a, Irene mel muh teitei tumin tawsaw sing tungah a kalto hi. Ahi a lah a thei mah bang uh a, Irene a muh theihna ding tukverh pen a khak kha citciat uh hi. Mangbang le tongkhong kisa in a laizel bang a tep pot zen hi. A hucih sungin huai tukverh kua hiamin a va hong zenzen a, huci-in huai tukverh ah inn sung hoihtakin a kimu thei hi. Mipi lakah Irene lungkham mel tak a om a mu thei hi. Irene mel a muh takin a kipak mahmah a, a hehpih lua a, a thuakna mahmah mah hi. A ling zungzung hial a, a kiakkhak ding lau-in singkung kipan a kumkhia ta hi. Huci-in molopna inn lam zuanin a pai phei nawn leuleu a, mipi tam tuan diak mahmah in a thei a, inn sung zong a mu thei nawn kei hi. Singpi omna lamah a pai phei a, nungak singpi hawmten singpi le a mehpih sang khawng a na pia uh hi. Mallory in mi thupite kiten ni a ka ci-in a no khawng a pai tam zungzung a, a sang khawng uh ui a pia hi. A piak peuh uh lah ne ut se loin a pai zel hi. Nungak singpi hawmten thei kha lo uh ahi dia, Irene minin dawn in a ci zel uh hi. Aman no hon piak zaw ka dawn kei ding, Irene minin hon pia le uh cin leng ka dawn tuan kei ding. Ahi hangin Irene hialin hon piak ah leh bel ka dawn ding a ci citciat hi. Nungakten a piak nungun a dawn ut kei a, nek leng a ne ut kei hi. Nungakten lah Mallory ahi lam a thei kei uh a, Irene mu ut ahi ding ci-in Irene sapkhiak a tum uh a, himah le Robert Irish le Captain Cox ten a phal dek kei uh a, mu ut ahih leh huai mipa hong lut hen la, hiai ah hong en leh a lel vele a ci uh hi. Irene in huai mipa Mallory ahi cih a theikhia pah ngal hi. A paten bel mikhual taktak ding mah a sa uh a, Mallory ahih lam thei le uh zaw that ut hial ding hi ve un, a paten ciantak a theih uh a, thil hoih lo bang hiam a tunkhak ding lah a lau lua a, huci-in mikhualpa bitna ding a deihsia luatin hepkhiak a sawm hi. Pa, huai mikhualpa zaw hiai ah hong lut dah mai hen la, ngaih leng ngaihsak nawn dah mai un, inn lam a paisak zaw mai un a ci a, a paten huai mipa na pai phot mai hen, hong lut teitei a ngai kei ci mai un a cihsan nawn uh hi. Mallory in huai thu a zak takin a heh mahmah mai a, a san tuaituai zuzen hi. Ka pai dek kei ding, tuzan ka hih buai dek phial ding, a ci zawsop hi. Nungakte in lah singpi dawn phot in, tangho ne phot in ci, ci-in hih kipah a na sawm uh a, nek theih ci tuamtuam khawng a na lui nawn sausau uh hi. Singpi a bua a, a sangte uh a pia a, no le kuangte a paitam rumrum nawn hi. Huci in Irene muh tumin a dak vialvial a, tukverh ah mi a dim phitphet uh a, mipi kal a va kek teitei le a tawpin a lu a va dawksak zo cakcang a, a va mu thei ta hi. Huci in Irene a et a le Irene in leng a en kha a, a ki-et uh a kiton a, Irene leng Mallory a mu ta hi. Mallory in bel na en gegu mai a, Irene in lah sawtpi a en ngam kei a, a kunsuk nawn pah a. Mallory mel a muh takin Irene in a thuak zo mahmah kei a, kidek zo nawn loin a mit a kipan khitui kham zawh vual loin a luangkhia zoihzoih mahmah ta hi. Captain Cox in, Irene, bang ziak a kap na hia? a ci a, Irene in, ka nu hon sihsan nung kum 4 bang pailiam ta hi a, ka nu'n hih ci bang ni thupi tak khawng mu kha hi leh bangci na ngaihtuah de aw cihte khawng ka ngaihtuah ciangin ka lungkham lua a, ka nu ngai a kap ka hi, ci-in a kimelh hi. Cox in, huci bang khawng ngaihtuah tuah ngai sam a, tuni tuh kipak tak le lungnuam takin zang lecin ahi zaw mai ve le, a ci a. Irene kahna ziak lah a theih loh man ahi lim a, Mallory in lah tukverh a kipan a na en gige ngal a, Irene a dia bel thuak hak ding mah ahi. Huci in Irene in kipah mel himhim a pua thei nawn kei a, a maisuah ah sisan leng a lang thei nawn kei. A mai bang a dang gawp hial a, tukverh lam a et ciangin lah Mallory in lungkham mel takin a na en gige zaw mah a. Mallory mel khawng a muh ciangin a mai khawng ah sisan hong kilang thei cangcang a, hi mah le amah a dia hun hong om zel dingte le Mallory a dingte a ngaihtuah ciangin sihna in a tung uh a kha zakhum gige hi in a thei ngal a. Mallory in zong Irene lungkhamna a theihpih mahmah a, amah ziak a Irene lungkham a kapkap ahi cih leng a haih het kei hi. Huaiziakin Mallory in Irene a hehpih deuhdeuh mah hi. Huai zan lungkham huai tuh amah a ding le Irene a dingin a hun tawp penpen khol diak uh ahi a, thei in a en cim thei mahmah kei a, a en en mai hi. Hi mah le Irene in Mallory a muh tengin lungkhamna in a dim zel a, a sa lah a cau lua le lungkham lua in a puk a, a si bup hial hi. Huci in Mallory zong lungkham sinkham thuakin Iris Hotel lam zuanin a kihemkhia ta hi. Sutzop ding.